Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita bersungguh-sungguh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala tegahan dan larangannya. Mudah-mudahan kita menjadi contoh terbaik kepada anak-anak, keluarga dan masyarakat. Tajuk khutbah pada hari ini ialah menanamkan sifat takwa dalam masyarakat. Sidang Jumaat yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala berfirman yang bermaksud, yaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan kemarahan dan memaafkan orang lain, yakni kesalahan orang lain. Allah menyukai orang-orang yang berbuat kebajikan dan juga orang-orang yang apabila mengerjakan perbuatan keji atau menganiaya diri sendiri, mereka ingat akan Allah lalu memohon ampun terhadap dosa-dosa mereka. Dan siapa lagi yang dapat mengampuni dosa selain daripada Allah? Dan mereka tidak meneruskan perbuatan kejinya itu sedang mereka mengetahui. Surah Ali Imran ayat 134-135. Takwa yang sebenarnya adalah amalan hati dan bukan sekadar apa yang tampak pada anggota badan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, takwa itu terletak di sini. Sambil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan ke dada, yakni hati, baginda sebanyak 3 kali. Oleh kerana amalan takwa merupakan amalan hati, oleh itu tidak ada seorang pun yang mampu menguasainya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya semua hati manusia berada di antara 2 jari dari jari-jari Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa taala. Seperti hati yang satu, yang dia akan membolak-balikkan hati tersebut sesuai dengan kehendaknya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, wahai Allah yang membolak-balikkan hati manusia, palingkanlah hati kami untuk selalu taat kepadamu. Sidang hadirin Jumaat yang dirahmati Allah, bagaimana untuk kita mencapai takwa yang hakiki? Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jauzi berkata, ketahuilah sesungguhnya seorang hamba hanyalah mampu melalui tahap perjalanan menuju redha Allah Subhanahu wa taala dengan hati dan keinginannya yang kuat, bukan sekadar dengan perbuatan anggota badannya sahaja. Dan takwa yang hakiki adalah takwa dalam hati dan bukan takwa pada anggota badan sahaja. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Hajj ayat 32, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dzalika wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Maksudnya, demikianlah perintah Allah,
Dan barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar, yakni perintah dan larangan Allah, maka sesungguhnya itu timbul dari ketakwaan di dalam hati. Lihatlah contohnya orang-orang munafik pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka menampakkan Islam secara zahir dengan tujuan untuk melindungi diri mereka daripada kaum muslimin. Padahal dalam hati mereka tersimpan kekafiran dan kebencian yang besar terhadap agama Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 142. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang munafik itu melakukan tipu daya terhadap agama Allah dengan perbuatan berpura-pura beriman sedang mereka kafir pada batinnya. Dan Allah pula tetap membalas tipu daya mereka dengan membiarkan mereka dalam keadaan munafik. Mereka pula apabila berdiri hendak sembahyang, mereka berdiri dengan malas. Mereka hanya tujuan riak, yakni memperlihatkan sembahyang mereka kepada manusia supaya disangka bahawa mereka orang yang beriman. Dan mereka tidaklah mengingati Allah dengan mengerjakan sembahyang melainkan sedikit sekali, yakni jarang-jarang. Na'udzubillah. Demikianlah keadaan manusia dalam mengamalkan agama Islam secara zahir. Tidak semua bertujuan untuk mencari keredaan Allah. Bahkan di antara mereka ada yang mengamalkan Islam hanya ketika dirasakan ada manfaat peribadi bagi dirinya, dan ketika dirasakan tidak ada manfaatnya, maka dia langsung berpaling daripada agama Islam. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, beberapa contoh berikut ini merupakan pengamalan takwa yang hakiki, kerana dilakukan semata-mata kerana mencari redha dan bukan untuk memenuhi kepentingan pribadi dan hawa nafsu sahaja. Yang pertama, sentiasa berbuat kebajikan, sentiasa berbuat kebaikan walau dalam keadaan senang ataupun susah, dan tidak dipandang manusia. Mereka juga sentiasa terbuka hati memaafkan kesalahan orang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran ayat 134, seperti mana yang telah dibacakan pada awal khutbah tadi. Maksudnya iaitu orang-orang yang menafkahkan hartanya baik di waktu lapang maupun sempit, dan orang-orang yang menahan kemarahannya dan memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, kemarahan terhadap individu atau mana-mana kumpulan tidak menjejaskan pertimbangan dan tidak menimbulkan rasa dendam. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Maidah ayat 8, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist wa la yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Maksudnya, dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, kerana adil itu lebih dekat kepada takwa. Yang ketiga, sentiasa berkata benar dan bersederhana.
Doa yang diucapkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sahih, Allahumma as'aluka khasyataka fil ghaibi wasyahadati wa as'aluka kalimatil haqqi fi ridha wal ghadabi wa as'aluka al qasdafi al faqri wal ghani. Maksudnya, ya Allah, aku minta kepadamu rasa takut kepadamu di waktu sendirian maupun di hadapan orang lain. Dan aku minta kepadamu ucapan yang benar dalam keadaan senang maupun marah. Dan aku minta kepadamu kesederhanaan di waktu miskin maupun kaya. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah, berdasarkan keterangan para ulama ahli sunnah, satu-satunya cara untuk mewujudkan ketakwaan dalam hati setelah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan melakukan pembersihan hati. Kerana ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebenarnya, ketakwaan dalam hati tidak akan dicapai kecuali dengan berusaha mensucikan dan membersihkan jiwa dari kekotoran-kekotoran yang menghalangi seseorang hamba untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman di dalam surah Asy-Syams ayat 7 hingga 10 yang bermaksud, demi diri manusia dan yang menyempurnakan kejadiannya dengan kelengkapan yang sesuai dengan keadaannya, serta mengilhamkan untuk mengenal jalan yang membawanya kepada kejahatan dan yang membawanya kepada bertakwa. Sesungguhnya berjayalah orang yang menjadikan dirinya yang sedia bersih bertambah-tambah bersih dengan iman dan amal kebajikan. Dan sesungguhnya hampalah orang-orang yang menjadikan dirinya yang sedia bersih itu susut dan terbenam kebersihannya dengan sebab kekotoran maksiat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim.